Hostia, mira el panal. Al panal de rica miel, 10.000 moscas que acudieron. ¿Y esto qué son? Más hormigas. Miel. Hostia, qué grande. ¿Dónde está Gris? Куда ты пришел? Показывай дедушке Вове. Ah, mira, mira, ven, mamá. Ah, mira, por el agujero. ¿Ves? No, no, este no. Aquí, ahora mira, ven. ¿Ves uno grande? Parece que se te va a atacar. Mira, mamá, ven. Ponte aquí. Malaria. ¿Ves por dónde miran estos chavalines? Mira. Mira, este es muy bueno, Chris. Albert. Mira este. Mira, está muy bonito ese color.